Вай цӀихеза йоазонхо Коазой Ӏийса ваь ди дездеш вӀашагӀкхетараш да вай мехка дӀакхухьаш. Сийлахь дешара говзанча дезача дизара хетадаь доккха той хилар Магасе Гранд Палас оалача фусаме. Къамашта юкъера бувзама йола министерство хьалха йолаш, мехка цӀерах кийчбаь болх бар из. Йоазонхо даькъала вувца гулбеннабар дуккха хьаьший. Царна юкъе ГӀалгӀай мехка да Евкурнаькъан Баматгири Юнус-Бек, халкъа гуллама кулгалхо Йовлой Зялмах, тайп-тайпара министерства, ведомства викалаш. Иштта юкъе тоабан доакъашхой, йоазонхой, хьехархой, кхыбола хьаьший бар. Хьамсара мехкахой, хӀанз укх фусаме вех таханарча цӀай турпалхо Коазой Аюп Ӏийса. ЦӀихеза вола гӀалгӀай йоазонхо, хьехархо, политически юкъарлон болхло. Цун чоалхане вахар вай заман къаман историца, вахарца дувзаденна да. Эггара хьалхара Ӏийсай книжка арадаьннад 1990-ча шера Шолжа-ГӀалий. Ӏийса ва вай къаман историца дувзаденна 13-ча бӀаьшерагара 17-ча бӀаьшерага кхаччалца дола вахар дувца «ГӀалгӀай» цӀи йола эггара хьалхара эпопея язъяь. Цу эпопея чу доагӀа ворхӀ роман: «Магате, Фаьрате», «ГӀалгӀай лоаме», «Зоазо», «Даьдий ков», «Мехка гӀонча», «Эвеза гӀаз», «Аьжий аьхк». Царех хӀарадар къаьст-къаьстта роман да ала йиш йолаш, чулоацамца а говзалца а оттадаь да. Царна юкъе таханарча денна эрсий меттала даьккха цаӀ да «Мяготи, Фяроти», «Магас благословенный». Цул совгӀа эрсий меттала даь да Ӏийсай лоархӀаме кхолламаш. Уж да романаш «Обвал», «СоагӀапчара Сулумбег», «Жамбулата кхыбараш». Иштта кхыдола романаш, повестеш, дувцараш. Къаьстта лоархӀам болаш да цо оттадаь гӀалгӀай шераш да шоай тохкама дошлорг. Ӏийсай йоазонаш таржам даь арадаьннад гуржех гуржий меттала, германех немций меттала. Деррига цхьана 27 совгӀа книжка арадаьннад Ӏийсай. Деза хьаьший, хӀанз «ГӀалгӀай» яха цӀи йола Коазой Ӏийсай романа юкъера дакъа ловзаргда «Барт» яхача студе актёраша. Мехкдаьша, сай мукъа ловре, цу Дауд-Бахьбута гистхургьяр со. Бахьбут, хьа воӀ вийр-кх аз. Цун цӀий сона дар-кх, со тӀехьехар. Царца гетагӀа зулам даь. Цунна хацар. Из цхьаккха сага а хацар. Даь цаӀ мара вац воӀ. Со ах ден тӀехьесар цу дийнахьа. Со царна тӀакхийча, ше хала хьаьхар хиннадаьннадар. Берс Пале, гетагӀа Зели цӀабар. Вожаш, Даьла къахетамах дӀа а хьа а етташ, аьттув баьннаб. Байна бадар. Ший мохк, ший нах бохкаргбола кӀант воӀ ма воал нана ехка. Вича агар ма воал. Ма воал. ВӀашагӀкхетар долалуш, Коазой Ӏийса даькъала вувцаш дош делар ГӀалгӀай мехка кулгалхочо Евкурнаькъан Юнус-Бека. Са визая, дика къонах волаш, дика саг волаш, къаман боккха пайда болаш, таханарча дийнахьа вайна бӀаргаца бӀаьша, ши бӀаьша, эзар шу даьлча, цо Ӏамал яздаь, дийна мел долча хӀамаш яздаь, книжка дале, кхыдола хӀама дале, тахан мо ер мо, постановка деш, спектакль яхаш хӀамаш Ӏооттаеш. ХӀа, хӀокхуш. ТӀехьленна яха хӀама да из, дийша хӀама да из. Ӏийса, вай дийцадар из, более глубже, кӀоарга хьачуваьнна вай къаман, вай гӀалгӀай мохк. Нартский период, аланский период, нартский период яхаш. Цу чура хьаарадоал из. Цудухьа из вай школьный книжкаш кхоачаш да со, вай родной языка. Пятый, четвёртый чу. Цу чу Ӏочуоттадаь бераш кхерч хьачудул из. ХӀанз ара, первый герой России малав аьнна хаьттача, вай кагийча наха мехкашка ара болча. ХьаягӀачарна ещё задумывается, хӀанз укх хана дийша багӀаш бий, цхьан массанена хов. Дала гешт долда, Сулумбек Осканов ва. Последний защитник Брестской крепости Барханов Умаргири, венча мазни далгеш был. ТӀаккха иштта школьни программа иш хьаоттадой, тӀаккха вай не мифологические, а вай бувцараш, богатыри наши, а легендированные, уж нах хьаоттабе беза вай, уж нах хьагучабе беза вай. Каждый тайпан шоай нах хиннаб. ТӀаккха цу каждый тайпан уж нах хьаийбе беза вай уж. Эрсий оалаш, Илья Муромец, кхывар ва, кхывар ва. Тоже как мифологичный, но при этом с Мурома Владимирской области выходец ва аьнна, оттаваь ва. Хазар да. Вай иштта хьагучабе беза вай нах. ТӀаккха уж хьаийдой, дӀахо примераш хулаш, кино даккха, спектакль оттае, кхыдола хӀама оттае, хоза хул вай къаман. Вай из тахан хьа ца йийцача, вайна тӀера из хьавена хьаийде саг вац. Цу гӀулакха хьайгаш Ӏийса вал, из мо ядеш бола нах боахк, Ӏийса вал шагӀа, Ӏийса ма йима вуц. 80 лет яхар кӀезига ха яц из. Дукха яц. КӀезига яц, дукха яц. Дала иштта хац сона. 40 шера кхы а вахалда. 120 хулий из? 40 шера кхы а. ТӀаккха 40 шера вай укхаза мел дахараш, иштта вай хьаювхаргволаш, вайна чӀоагӀа беркат ма хулий? Через 40 лет иштта хьагулдала. Пока рука держит ведро, я буду творить, аьнна, дагадоагӀа Ӏийса, аьнна. Ӏийса волча къамаьл деш даьлча. Дезаш да из. Хьа беш бола болх, стройка яле, кхыдар дале, кхыдар дале, из-м ший ха яьлча дӀайоал. Что написано пером, эрсий меттала аьлча, не вырубишь топором, оал. Из ма хӀама. Хьона, хьо мел Дала деза вола, вай тӀехьенна юкъе, тӀехьенна из беркат хьачудаккха. Вай малаш да, вайна юкъе первош, вайна юкъе ваш хила деза вай, дӀахо ара, массанена хӀамаш ховргдолаш. Дала дукха вахалва. И оаха дохкал да хьо хилара. И оаха мо кхыча къаман нах ба хьо хилара дохкал. Дала барт цхьа болба, тӀехьа беркат йойла. Вай къаман вахар, къонахашта нийсса денал долаш мехкарий хиннар гойташ, хьокхам бар сцена тӀа оттабаьр. Коазой Ӏийсас баьча балхах лакха мах хоадабеш, мехкдас совгӀаташца белгалвир йоазонхо. ГӀалгӀай мехка еза йола «За заслуги» яха орден иштта вай даьша деза лоархӀаш хинна истинг делар цунна. Наградить орденом «За заслуги» Кодзоева Ису Аюповича, писателя, поэта, драматурга, общественного деятеля. Тахан 80 лет яьнна вай укхунна ордена Москва. Даькъала йийца, беркат йийца, дӀагилаш. Даькъала вол. Ӏийса, тахан хьо бахьан долаш укхаза вай мехка сий долаш ба, яхь йолаш ба, хьаькъал долаш ба, тулжа болаш ба нах вӀашагӀкхийтта укхаза тахан. Тахан са шоана дехар дар. Вай е паччахьалкхе дегӀайоалаяр, меттаоттаяр, кулгалхошта нийсса шин кара да шоана ер тахан. Ӏийса, Хьога цхьа дехар дар са, 26 шу даьнна вай паччахьалкхе хьакхелла. Юхаметта оттаяь. Вай паччахьалкхе йолаш а, йовш а, юхаметта оттаеш а ханаш енай вай. Вай кагийча наьха, вай мехкарий дог ура оттадолаш тайпара цхьа болх оаш бича, оаш яздича, дика хеташ яхар аз. Из къамаьл дӀадолалуча хана а, аз баьккха ловца а, Ӏийсай къахьегама тӀара дешаш дар уж. Вай кхетаду из, вай кхетам ба а ба, вай паччахьалкхе, ГӀалгӀай паччахьалкхе, йоккхача Россе паччахьалкхе чуйоагӀаш я. Вай кхыдола къамашца царна барт болаш, вайлар кӀал ца дуташ, дӀадаха дезаш да. Ӏийса, Зоазо, ГӀалгӀай, Ажий Ахк, аз дийшад, Йовлой тайпангара къаьстта баркал да хьона, Ажий Ахк, Ӏа хьийгача къинах баркал хьона, Даьла раьза хилва. Тахан ший къам дезаш вола саго мара де йиш яц тахан, вай гуш да-кх из Наьсаре, Магате. Ӏаотта вайна хьадаь сийленгаш да. Къулбаседа Кавказа дошлой дивизен хьетадаьлла сийленг да. Вай хьалхара дунен тӀом хиннача хана болаш бола гӀалгӀай белгалбаьха, царна оттадаь латташ сийленг да вай. Вай Яндарера Барханой Уматкерий вазвеш оттадаь сийленг да. Из тахан хьадаьр тахан вай мехкда ва. Хьалха из а волаш, цхьа хӀаман тӀа къахьегаш. Наьсаре Малсагнаькъан къацкъала оттадаь сийленг да, укх Магасе да, дукха да сийленгаш. ТӀаккха вай къам а, вай паччахьалкхе тахан лорае, укх мел багӀачар бе да из, кара да из. Ираз долаш беркате, гӀоза вахалва хьо, хьай дезал мохьа ма голда хьона. ФусамнанӀа маьрша цӀенах тохийла, хьажол Дала къоабал долда цун. Ӏийса сона вовза, дика тоъал ха а я, гӀала вай мехках даллалехь хьалха тха ноанахой баьхача онгашта баьха нах ба ераш, онгашта вай массе боча моттиг я, вай къаман цӀи шийгара хьагучаяьнна моттиг я из, вай бух ба-кх из лоацца аьнна аьлча. ТӀаккха Ӏийса сона, со-м кхувш воагӀа зӀамсаг вар, Ӏийса, Хашагульгов Ӏаьла, ераш иштта къаман яхь йолаш, хоза вайнаьха Ӏадат хьехам беш, цхьацца йоазув хӀама деш ераш ба аьнна тхо хезача хана. Но къаьстта тхо кхоачар долаш, иштта Кавказ вӀашагӀдетталар, тха долалар, из 1990-гӀча шераш дар-кх уж, цу хана е Союз юха а ювхаш, керда дий хьона паччахьалкхен хьакхоллаш йоаха ераш. Вай бокъо меттаоттаргьяр хьох. Фу дича кхыдолча къамех тара долаш да хьаховшаргдар хьо вай. Фу дича тахан вай бокъо йолаш, вай паччахь волаш, вай герб йолаш, дӀадахача мишке цӀи яьккхача, вай довза долаш, вай тӀехьен тӀехьале хургйолаш фу дергдар хьох вай аьнна, вай къаман гӀулакха дӀаболабенна керте даьттача наха саг ва ер Ӏийса. Цу хана денз вӀашагӀдетталар хиннад тхо, юха цул тӀехьагӀа дӀахо йолча хана, дӀа вай съезд йолча хана Шолжа-ГӀалда. Цу хана денз кӀаьд ца луш хьабоагӀа ераш. Но ер цу хана иштта хилари, къахьегари из массанена хов. Бакъда тахан ер йоазонча хилар, из вай къаман йоккха тӀехьале я, вай массане деш долаш дола къамаьл, из къамаьл-м дӀахезачар дӀа а хьаоал, из дӀахезараш дӀабаьлча дӀадоал. Е укх йоазонца болаш бола кхоллам, из тахан вай къаман дӀадаха мел долаш дола вай истори, хӀанз укх тӀехьарча хана вай леладаьр, эзделагӀа дар, гӀулакхаца дар, къонахчал дар, массадола хӀама из хьаийца, из кинашка Ӏодийшача, дуккхача наха мехкарий мишта хила беза, кагий нах мишта хила беза, юкъера гӀулакх мишта хила деза, боккхагӀчар дехар мишта хила беза, эхь-юхь мишта хила деза, из яздаь, из Ӏодилла болаш бола нах, цар эзар шу даьлча, из йоазув дӀа а даргдац, из дий хьона вай дешаргда, переводе кхычар а дешаргда. Цунах тахан дешачо ха яьннай укхун. Дала ший кхетам тӀа лелаволва ер, Дала кхы а соввоаккхалва ер. Сегодняшнее мероприятие, которое здесь происходит, это знаменательное событие в жизни нашей республики, потому что здесь сегодня мы будем говорить или говорим о юбилее нашего мэтра, известного ингушского писателя Исы Кодзоева. Я считаю, что его произведения являются бесценным даром, которые вдохновляют особенно вот молодых людей на будущее, на светлое будущее. Они показывают наш народ в прошлом, его героизм, его патриотизм. И поэтому я уверен, пока существуют такие, пока живут такие люди на земле, такие как Иса Кодзоев, у нас есть будущее, и его произведения ещё сотни лет будут иметь такое же влияние, такое же значение, как и сегодня. Тахан вай къаман йоазонхо Коазой Ӏийсай деза шу дузаш вӀашагӀкхийтта ба укхазара нах. Из фу саг ва аьлча, вай мехка бахача наха ховш ва из. Сибре Ӏоваха, Сибре да-нана денна, дукха хало бӀаргаяйна, цӀа а вена. Эггара къаман эшаш йолча оагӀув хьа а лаьца, воспитание, образование яхача оагӀув хьа а лаьца, берашта доагӀаш долаш дола белхаш а, боккхагӀчарна доагӀаш дола белхаш а, вай къаман йоазув тӀа долаш дола издани, книжка а, из яздаь, из цу белха тӀехьа вай тӀехье кхееш, из белхаш деш хьавенав из. Дукха хало бӀаргаяйна саг ва. Дукха наха юкъе маслахьат даь, ший къаман дог лазаш, ший къаман турпалхо волаш хьавена саг ва. Дала ший даькъала волва из, Дала могашал лелаволва из, маьрша лелаволва из. Цо хьабаь болаш бола белхаш а, тӀехьен, вайна тӀехьа тӀайоагӀаш тӀехьленаш а, из теркалдергда, цунца бувзам лелабергба, цунца царна шоай вахар кхедергда. Дала сий долда цун. Дала цо мел леладаь долаш дола хӀама Даьла ший духьа хилда. Цун гӀулакха хьа вӀашагӀкхийтта, из цунца лерхӀам мел баь болаш болча наха баркал оал оаха. Тхоай министерства цӀерагӀа, сай цӀерагӀа, мехка дас цунна чӀоагӀа лерхӀам а баьб, Даьла раьза цунна хилда. ГӀалгӀай йоазонхой юкъарлен керте латтача Дидигнаькъан Раисас Коазой Ӏийсай вахарах, кхолламах лаьца доклад йийшар. Иштта гӀалгӀай йоазонхой сийлахь доакъашхо хилар тешал дӀаделар дешаш говзанча. Ӏийсай вахара наькъах дийцад укх чу. КатӀа дувца а мег, цун вахарца цхьацца хӀамаш из вовзачар, цунца уллув хинначар. Цо шех дувца мег ший вахарах. Цудухьа цун вахарах дувца дац аз. Сай лоацача доклада тӀа са безам бар цун кхолламах масех дош ала. МоллагӀча воккхача йоазонхочун санна, Ӏийсай кхоллам тӀа вувцар саг ва. Цу сага вахар да. Цхьабакъда, Ӏийсай теркам тӀаозар дукхагӀча даькъе эггара хьалха даьхен тема я. Йоазонхочун мел дола книжкаш даьхенах да. Сага даьхенцарча безамах да, царна юкъерча бувзамех да. Ӏийсай кхоллама керттера тема хетаяь я даьхене а, ший даьхен, ший къаман, ший халкъа моаршо бахьан долаш ший вахар Ӏодулларгдолча къонахчоа. Хьа даьхе я Ӏа доал ду моттиг. ГӀалгӀай къаман даьхе я гӀалгӀаша доал ду моттиг. Цхьабакъда, гӀалгӀай къаман вахаре из даьхен моаршал лораеш, гӀалгӀаша лоаттабаь къовсам ба Коазой Ӏийсай кхолламе йоккха моттиг дӀалоацаш. Шоана бӀаргагуш я удостоверени Москве хьа а дайта, цӀа а вена, хӀанз дӀалургда оаха ер Ӏийсайга. Ӏийса, Дала даькъала волва хьо, ираз долаш вахалва хьо. Дала беркате болба хьа говзам, хьа говзам, хьа кхоллам. Е сурт денад оаха хьона чкъаьран цӀоках даь. Хаштырова Люба яхача художницас даь да ер сурташ дехкачо. Из хьона тхоай союзагара лу оаха. Дала маьрша лелаволва. Ӏийса, хьо дуккхача шерашка вахе, хьогара хьаэца дукха масал да къаман наха. Хьо къаман везаш саг ва, хьо къаман эшаш саг ва. Цудухьа Дала ше дуккхача шерашка ваха аьттув балба хьа. Дуккхача шерашка могаш волаш, маьрша волаш аьттув балба хьа ваха. ХӀана, хьо мел ваха, хьогара хьаэца оамал я, хьогара хьаэца эхь да, эздел да, хьогара хьаэца пайда ба укх къаман. Хьо мо болаш бола нах дукха хуле, вай къам гаьна даргда, вай къам яхь йолаш хургда, сий долаш хургда, дикагӀча оагӀорахьа дебадергда. Цудухьа са совгӀат тахан Наверное, он будет не очень оригинальным, но я принесла подарок, который мне по сердцу. Это зимний пейзаж. Обычно художники редко очень пишут вовнушки зимой. Вот, мне принесли эти картины, чтобы их купить куда-то там в подарок за границу. Я не смогла эту картину отвезти куда-то. Я её оставила у себя в кабинете. Я от всего сердца вам дарю этот зимний пейзаж. Надеюсь, что у вас останутся очень приятные впечатления о сегодняшнем дне. Да, Шо тахан даьхкача оаха хоза хет, е мероприяти оаха вӀашагӀтохаш, вӀашагӀкхетар оаха кийчъеш хана. Ӏийсага телефон тӀа хаьттар аз, мала веза бакъахьа хетар хьона. ТӀаккха цу саг къоаставензар, цо из мишта аьлар, хет со, хӀана аьлча, шоашта бакъахьа хетар хьабехаш шоана дика хургда аьнна цо аьлча, цун бӀаргаш дика хетаргва аьнна мел хеташ вола саг тахан вийхав, оаха ца вехаш саг виса хургва, цхьаволча телефон дӀа ца кхеташ виса хургва тха. Висачар тхо бехк ма баккха дех аз. Тахан хьабаьхкача наха дийцача къамаьла ухча, Ӏийса вувцарах вайна, хьахезачох вайна хов, Ӏийса наха мел дукха везаш, наха волаш саг ва. Вай эггара хьалха, вай къаман хьалха латта дезар, вай массаза белгалдаккха дезар да вай къаман сий, вай къаман яхь, вай къаман мотт. Из литература вай ца хуле, из мотт хургбац вай, из мотт дӀаболча бола нах хургбац вай, из литература Ӏодешаш нах вай ца хуле. Цудухьа из дӀахьехар, укх чу тахан дукха хьехархой ба, цар язъяь байташка ладийгӀар вай, уж нагахьа санна мотт хьехаш хилча, из бувцаш из хилча, из яздеш уж хилча, вай мотт бовргбац аьнна хет сона. Дика болх ба тахан Ӏийсайна тӀехьа, кхыча писателашта, дукха йоазонхошта тӀехьа из болх дӀахьош дукха нах ба вай. Шо дерригаш тахан бӀаргадайна хоза хет тхона укхаза. Ӏийса даькъала вувцаш, цун вахар могаш болаш, маьрша болаш, наха иштта веза а везаш хила ловр тхона. Дала тӀехье беркате йойла хьа. Ӏа мел беча балхах Дала беркат доаккхалда хьона. Масса волча йоазонхочунга ала безам бар са тахан. Иштта шийна дӀахьош бола никъ яхь йолаш, яздеш, цу наькъа тӀа кӀаьда ца луш, из болх дӀахьо массараш Дала низ лолба шоана. Тахан укхаза хьадаьхка баркал хилда шоана, шо хьадаьхка хоза хет тхона. Баркал шоана шоай ха а йоаяь, тахан тхо а лаьрхӀа, Ӏийса а лаьрхӀа, шо укхаза хьадаьхка, Даьла раьза хилва шоана, баркал, могаш-маьрша хилда шо массаварга. Вай къам Дала доаккхалда, вай республика Дала доаккхалда. Баркал хилда шоана. ГӀалгӀайче яха телерадиокомпане кулгалхочун Арасанаькъан Къурейша цӀерагӀа, еррига коллектива цӀерагӀа Коазой Ӏийса даькъала вувц. Ӏийса, Дала могаш-маьрша воаккхалва хьо. ХӀанз мо вай халкъа накъавоалаш, вай мехка гӀалгӀай мотт боаржабеш, Дала аьттув боаккхалба хьа. Аз доаккхал ду Ӏийсай юртахо се хиларах. Хьо, БӀархой Нинас аьлар, кураллий моттигаш я аьнна. Кураллий йиш йолаш да вай, Ӏийсай заман чухь вай дахаш хиларах, Ӏийсай хьехамга вай ладувгӀа аьттув хиларах. Тха телерадиокомпане дика оагӀув ба Коазой Ӏийса вай мотт боаржабеча метте. ХӀана аьлча, мичча хана оаха телефон дӀатехача, тха оагӀув хьаллоацаш ва Ӏийса. МоллагӀа хатта дезаш дола хӀама хатта атта да тхона, хьакъашта да, дагадала дика говзанча ва из. Дала хӀанз мо могаш волаш, вай массанена накъавоалаш, беркате хилда хьа никъ, гӀоза хилда хьа таханара ди. ГӀалгӀайче яхача телерадиокомпане цӀерагӀа вай кхолламхочоа кхоллама совгӀат ду оаха кийчдаь, вай суртанчо дилла сурт ду оаха. Иштта кийчдаь приветственный адрес да, из адрес Ӏийсас ше Ӏодешаргда аьнна хет сона цӀагӀа паргӀата. Даькъала хилва хьо, Ӏийса. Исторически Ӏилмай кандидат, профессор волча Коазой. Саг арме накъаваккхар дале, саг йоагӀар-йодар дале, саг ваьде лоархӀаш дале, цу хӀаман дикача хӀама хилац, нах хьагулбенна, шоай цунца дика дакъа ца лаьцаш. Наха долча беса, шоашта хеттача беса, цунца из дикал, хозал, цунна из декъаш ца хилча. Сона тахан геттара дог раьза дика хет, укхаза багӀаш бола, арабаьннараш, укхаза багӀараш нах, е Ӏийса дага а веха, укхаза хьабе никъ лаьрхӀа, вот, хьа а даьхка, укхаза шо укхунца е таханара ди дийкъа. Даьла раьза хилва шоана, Дала йол йойла шоана. Къаьстта баркал дар аз вай мехкдаьна Баматгири Юнус-Бекаи Ялоев Зелимханаи. Цхьаькха цхьа хӀама дар аз. 90 шу яхар дика ха я. Но цу 90 шера Ӏийсас хьабена вахара никъ шаьра хиннабац. Авал хӀама дезац. 1944-гӀча шу феврале 7 шу даьнна кӀаьнк. Цул тӀехьагӀа цига яьккха хӀама ювца езац. Юха цӀадаьлча, 1957-гӀча юха цӀадахкар. ЦӀадаьккхача тӀехьа укхаза леладар. Из деррига дагалаьцача, Ӏийсай никъ аз тхьовра яхаш укхаза атта хиннабац. Цу наькъах дукха хала тӀехьадараш хиннаб, новкъарлонаш хиннай, хӀаьта из иштта хиннадале а, ше цкъа хьадагадеха, ше хьачулаьца дола хӀама кхера ца хезаш, юхаваьнна а воацаш, хьавенав Ӏийса таханарча дийнахьа. Ӏийса яздархо а ва, шоана ма ховва. Ӏийса бакъо лораеча чӀоагӀа болча бӀоагӀа а ба. Ӏийса юкъарча балха къахьегама гӀо а ва. Ӏийса дуккхача оагӀонашкахьара укх республике хьалелаш дола хӀама хьалоаттадеш а, орцагӀваьнна, ший дакъа хьа а лаьца, из майра дӀахьош ва. Ӏийсай мотт ший къаманца ца хадаш, цун хозача, возача хьастаца ца къасташ, ший боагӀача тайпара гӀалгӀай къовлам тӀа боагӀа. Цунах хет сона эггара йоккхагӀа йола йоаккхал. Цул совгӀа, тахан а цо ше дӀаболабаьча наькъа тӀара ца воалаш, моллагӀча саго фуннагӀа дувце а, ший бакъо, ший метта бакъо, ший къаман хозал массанена вайна дега чу гӀозйоаккхаш хьавоагӀа из. Сона ловр таханарча ден хетаяь Ӏийсай ер стихотворени еша ладувгӀаш. 90 шу мара дац Коазой Ӏийсай, цунах теша ма атта дац. Ва из воккха-воккха къаьнашка, цунна ца ховш цхьа хӀама дац. Ӏелле, малхе мел дар тахка, цо ший зоазо малх даьккхад. Ванах фуд цо ца хьоадеш, селлара говза сурт диллад. ГӀалгӀай дийшар хӀанз ма ваха хьона, шеца вувцар волаш мо. ГӀалгӀай синошца дувза мел деннар, йоазонхочоа кӀоарга хов. Цамца даьккха хӀара мергӀалг, гурмат ца еш йоасташ чов, лом бухье ший вала везе а, тоамца дӀанийсду цо дов. ЦӀейзача шелалца ане виса, Ӏийсайн седкъанга вига хов. Кергуз бу цо мерзача дешаца, тӀаккха-м цунна а велавала лов. Мотт цун каста йолаш магӀе, думе буаш багӀаш мо, дӀайхача пезгай морсача борчкъех хьаьна кулг ше хьекхаш мо. Из да тулхьай. Цунна-м харцвар гӀордитагӀа хьалолу хов. Вац из дадар, бакъ ца хуле, малха паргӀата вай из хов. КӀайи Ӏаьржи белгалдоаккхаш, цо мугӀарий паргӀа кхоаяьй, лоамий бовхьах кхоачаргдолаш, дов доаца йоазув Ӏалашдаьд. 13 шу даьннача кӀаьнка санна Ӏийсай бӀарг са ира да. Цудухьа бийттеш Ӏийсай кхоллам лира ала йиш йолаш. Говзанча ва хьо, Ӏийса, говзанча. ТӀатулл хьай элтара кий, адамашта юкъе араваьле, гучадаккхал цун лакха сий. Дикадар, хозадар, массе багар хьона тахан хозаргда. Цхьаькха деза шу, Ӏийса, цхьаькха вахалва хьо цар яхаргда. 90 шу мара дац Коазой Ӏийсай, цунах теша ма атта дац. Ва из воккха, воккха къаьнашка, цунна ца ховш цхьа хӀама дац. Беркате вахар хилда хьа, Ӏийса. Хьайна ма тов дукха вахалва хьо, дика вахалва хьо. Тха массане дог сийрдоаккхаш, тхона эша ма волва хьо Дала. Беркате моттиг хийла вайна. Магас шахьара администраце кулгалхочун заместителя Йовлой Башира. Оаха кийчдаь письмо поздравительное Дзечой Беслана хьадайта эрсий Ӏаьдала дар, цудухьа Беслана цӀерагӀа, дегнара даькъала волча хьо, Ӏийса, ираз долаш беркате ваха хилда хьо, Веза хинна волча Дала ший, дий хьона, хьайна дега ма хетта, дий хьона, ха йоаккхалахь укх дунен тӀа, хьайна дега, хьайна товр укх чу аларах база, дий хьона, ерал ха тоъаргьяц вайна. Хьона хеташ йола ха укх дунен тӀа Дала низ лолба хьона. Администраце болхлой цӀерагӀа, сай цӀерагӀа, оаха къаьстта цӀи даькъала волча хьо, Ӏийса, беркате хилда хьа вахар, тахан укх мехка дукха накъабаьнна саг ва хьо, дукха пайда баь саг ва хьо, иштта дӀачакхвала АллахӀа аьттув лолба хьона. Йоазонхо вай турпал Коазой Ӏийса даькъала волва со вех Наьсаре муниципальни района горсовета кулгалхо Костоев Муса. Ӏийса Аюпович, Наьсарен района администраце цӀерагӀа, Наьсарен района депутатий совета цӀерагӀа, аз айса, дий хьона, тахан хьо ваь денца оаха даькъала вувц хьо, везан Даьла. Везан Даьла, денгара ди масса Дала, дий хьона, дог-гӀозал совйолаш, могаш-маьрша волаш, вай къаманна, мехка хӀама, дий хьона, кхыйолча субъекташта хьалха лакха лоаттаде аьттув боарза, ираз аьттув боарза, везан Даьла, кхы а декъа шера Дала воахаволва хьо, везан Даьла. Ираз хилда, аьттув хилда, везан Даьла. Дала даькъала волва. Ӏийса Аюпович, оаха доккха дитар цхьа совгӀат даьд укхаза, дий хьона, я сахьат, дий хьона, той цӀерагӀа оаха дӀалайта. Мел мола хоза моттиг вайга, е моттиг хьакхачийта вай, ига къам массане, Дала массане маьре долда. Сона цхьаькха цхьа хӀама дика хет. Вай хьакимаш вайца болаш а, вай хьакимаш долаш а. Аз кхаьрда хьайна яхача эрсий Ӏаьдала: народ для власти, власть для народа. Тахан е моттиг Ӏалаш а, вайна кийчъяь хьа а енна, вай новкъост лоархӀар лоархӀаш, вай хьакимаш хилча, Дала къоабал сагӀа долда цар. Иштта лаьрхӀа спортсменаш, массане санна совгӀаташ даьд. ДӀахо укх чу баьгӀа къоаной, писателаш, поэташ болаш. Уж а лархӀа беза. ЛархӀа беза уж. Вай лархӀа беза уж тахан. Хьайна мел хет, хье мел ваха, могаш волаш вахалва. Из ловцар ма даьхад вай массане. ТӀаккха из тахан укхун ловцараш доахийташ долаш дола бахьан мичара денад да, малагӀа дар да оаха. Тхоай бахьан яхаш саг вар, дика саг вар. Дукха йоазув деш саг вацар из. Цхьабакъда ше оалаш дола дош метта хьаоалар цо, хоза оалар цо. ЦӀуза хьа бокъо яц, кхелла вац цӀуза, хьайдар Ӏа даим нах дукха Ӏовза, кӀаьдсолаш уза. Де Ӏа хьай оахам хинна бац, хӀокху бац, яхь мара боахам. Укх лаьттан букъа тӀа цхьаккха а тайпа хӀама Ӏийсас тера даьд мотташ вац цо, яхь мара. Из да тахан Ӏийса хеставе, Ӏийса вувцар, Ӏийсайна ловцараш дахийта вайна бахьан денна бахьан. Вайна дола бахьан из да. ТӀаккха сона моттац укхаза тахан дукха нах аз айса. Из Ӏийсас яздаь долаш дола из гетамаз вужа йола, зоазоз вужа йола моттиг еша езаш дукха нах белгалбаьб аз. Зоазо мел саг везаш я. Геталаз мишта веза хоам болаш саг ва. Эздий дегӀ теза кхолгашка ийрча ца даккхийта. Техар аз цо. Сона моттац лаьттан букъа тӀа хинна болаш болча йоазонхошта юкъе цу тайпа уйла хьахьокхал аьттув баьннаб. Сона моттац лаьттан букъа тӀа хӀанзчул тӀехьагӀа цу тайпа долаш дола дош Ӏовалла саг хургва моттац сона. Тхо тӀайойтар нах да, тӀайойтараш дукха нах ба, тӀайойтараш наха, е тӀайойтар волаш доккхал да. Тхо укх чу хьийха нах да, оаха доккхал да, тахан ер шоана хьалхашка вагӀа волаш а. ТӀаккха ер тхоай ва ала, тхоай волаш оаха доккхал да. Доккхал де деза мотт сона тахан, вай иштта хоза вӀашагӀкхийттадолаш а. Цхьабакъда, сона моттац, тхьовра аз хьоа яхь яха хӀама дарий. Цу яхь яхаш долча хӀаманцара Ӏийсай гаргало хийра яьннай моттац сона, вай а укхунца Из чӀоагӀлуш дӀагӀоргда ма. Ӏийса сона вовза уже 40 шу да. Тахан хьа оагӀув хьалаьца, сона ши дош ала безам бар, хьа сезгагӀа лаьца. Дала дукха йоахае из. Тахан хьона эшача хана сесаг йолаш, эшача хана нана йолаш, эшача хана йиша йолаш, хьа оагӀув хьалоацаш. Хьона дика долча хана дикал долаш, хьо халахетар хилча, хьоца хьа дог гӀоздоаккхаш из йолаш, Даьла раьза хилва цунна. Кодзоеву Исе, писателю и патриоту. У каждого судьба отлична от другой, и каждого ведёт своя дорога, хранимая всегда божественной рукой до самого последнего порога. Твой путь ещё известен очень мало. Никто не слышал стонов и мольбы. В каждом деле есть своё начало, где первый шаг — знамение судьбы. Тот шаг отмечен арестом свободы и холодом мордовских лагерей. Полёт по жизни, прерванный на годы, уроком стал для истинных мужей. Ты помнишь ад тотального террора, Хайбаха дым ты сохранил в груди, и мстителям, не вынесшим позора, ты посвятил прекрасные труды. Ӏилманхо Коазой Айипа Ӏийса. Юртахо. Эггара керттера хет сона юртахо хилар сай. Сай хьехархо хилар хет сона. Ӏийса, Дала даькъала долда хьа деша дузар. Къахетаме волаш Дала ший Ӏа яьккха миссел ха могаш волаш, маьрша волаш, хьай дезале, хьай тӀехьене во бӀарга ца гуш, хьай цӀен-нана хьайна уллув йолаш, Везан Даьла, яккха Дала ший низ лолба хьона. Ӏа мел даьр, хьогара оаха мел ийца пайда а, оаха а, тхо мо кхы а, кхы а, кхы а дукха, дукха ба уж, эзараш, эзараш цӀи яха варгвоацаш. Цар массане мел ийца пайда а, Дала ший хьона маьл болаш болба из, Везан Даьла. Хьона хетаяь пайда са йолга хӀама ховрий хьона, ешаргья аз из хӀанз ца хозаш бисарашта дӀахазийта. Къахьегамца мара довзац сага денал, эздел, эхь. Хозача гӀулакхо мара даккхац адамий юрта сибат, сий. Дошоча гӀалай дӀахо вале, цунах тамаш елга дац. Хьо Ӏимерза ваьха вале, заман йоахал вислургвац. Иштта кхетам бола хьехар тела карагӀ дулар хьа. Онаш тӀехьен аьттув хилар дега массаза лайнад хьа. Сийлахь воккха Ӏилманхо ва, гӀалгӀай къаман сийле я. ТӀехьен тӀехьлен Ӏа йита чарх дуне мел латт кхестаргья. Кхестаргья из кхоача ца луш, кӀорда ца деш, кӀаьд ца луш, къаман сийлен байракх санна хьа еза цӀи хестаеш. Денгара ди мел доала гаьна дуллаш, дӀаух шераш Ӏоажал гарга гӀерт. ХӀара ди, хӀара ди санна, дика дакъа вайгара даккха гӀерт. Ваьча денз хьо даькъала вувцаш, яздаьд аз сай мугӀараш. ХӀара ден хьа цӀен юкъе ирс еткъо бетталба цӀера сиг. Тахан аз Ӏийсайна совгӀата денад дошо солярный знак. Сона хьахетарга, из миссел ер знак йоагӀаш саг вац аьнна хет сона. Дала беркате тӀехьлен лелайойла Ӏа ер, Везан Даьла. Ирс, аьттув ма эшалба хьона, Везан Даьла. Могашалле хилда хьона, Везан Даьла. Ӏийса, хьалхара бараш хургбий хьона, Везан Даьла, халахетар хилча, къаман юкъе латташ. Дийца дар къоастадаьд аз, дерца туллаш. Ирс долаш ваьхав со, майрала йиш я хьа. баьхка оагӀув лорадеш, къаман къахьега. Хьа яхар яьнна, денал бӀаргадайташ, тахан бахар нахаца заман шуьга хьагойташ. Ӏийса гӀалгӀай къонах, саго буший мах, мехкал халкъо тахан доккха да хьакъ. Е да хьайна тӀехьа йоккха дунен лар, мехка юкъе вахаш, хало атта вайра. Вахар да хьона ловца бӀашагӀашка вахе, могаш маьрша долаш тӀехье беркат йий. Хьа цӀера кийла мехка хьалхарча ноаха. Сидар сигал оалзар, хьона иреш дика. Боккъала бакъдар аьлча, сий бахьане аз е нах кхестабе бацар. Но ераш хьабахкар, соцара безама баьхка бий ераш. Дала йоал йойла акхарна, Дала баркал долда акхарна. Дика хетац аьлча, оапаш хургба. Фусаме гул мел беннараш дош ала ловш бар. Ӏийсай кхоллам беза хилар белгало я из. ХӀаране хьалха даьхар дар йоазонхо деш пхьар хилар. Къаман ганз йоаржаеш, из дӀаязъеш, цо дукха къахьегар. Коазой Ӏийса хоза гӀорваьнна, цӀихеза йоазонхо ва, общественно-политически белхаш леладеш ва. ХӀаьта цо мел деш долча хӀаман юкъера керттера моттиг дӀалоацаш я аьнна хет сона цо вай гӀалгӀай меттаца беш бола болх. Ший йоазонашта юкъе, ший язъеш йолча статьяшта юкъе, дошлоргашта юкъе вай гӀалгӀай меттаца дукха болх бу цо. Терминашца, вай орфографеца дукха хаттараш ийдаьд цо, тахан ийдеш да, уж хаттараш оттадеш да, царца болх беш да тхо цхьана. Цо беш болча белха лоархӀам, лерхӀам тахан бе, вайна кхетаде, атта дале, хала дале, маӀан кӀоарга долаш а, эшаш а болх бу цо тахан беш бар. Керттера дар фуд, вай мотт цо безаш хилари, эшаш хилари, цу меттаца болх бе безаш хилар дӀакхайкадар. Из цаӀ ма дий. ШоллагӀа дале, цу хӀаман тӀа, цу проблема тӀа вай теркам тӀа ма озий цо. Из теркам тӀаоза ца Ӏеш, ший цхьацца предложенеш юкъе кхохь цо, из тоаде деза моттиге терминаш юкъе йоалаеш, уж вай къаьнара дешаш юкъе кхувлаш, уж доаржадеш, вай къонача тӀехьен юкъе, вайна боккхагӀчарна юкъе ца ховш, вай ца леладеш, метта юкъе ца леладеш дешаш дукха ма дий цу юкъе. Из болх чӀоагӀа лоархӀаме ба аьнна хет сона, лерхӀаме ба цо из болх, тӀатаӀа дӀахьош а ба. ХӀанз цо санна из вай меттацара гӀулакх леладеш вайна юкъе пхи, ялх, 10 саг нийсвелча а, вай метта гӀулакх хоза дика тоаденна дӀахо дӀагӀоргдар аьнна хет сона. Иштта хоза тоалуш доагӀаш ма дий вай из, вай хьалха леладаьр дац, хӀанз таханара дар вайна гуш ма дий, малагӀа толамаш даьхад вай, мичахьа кхаьчад тахан. ДӀахо иштта дӀагӀоргда аьнна хет сона, Ӏийса мо новкъостий, болх беш бола нах цу белха юкъе хилча, нийсбелча, хьалхабаьлча. Вай Ӏилман тохкама институте болх беш я Ӏилман консультативни совет. ГӀалгӀай метта, литература проблемах лаьца мел дола хаттараш цу совете, цу кхетаче дувца дувц оаха, цар уж проблемаш дашхар, уж проблемаш дӀахо чакхъяхар, нийсъяр, цу меттацара гӀулакх нийсдар, гӀулакхаш мишта хургда, мишта отташ бакъахьа да, малагӀча оагӀорахьа дӀаберзаш бакъахьа ба из никъ. Уж хӀамаш оаха дувцаш ма из латташ дукха ха я. Цу Ӏилман консультативни кхетаче юкъе воагӀаш Ӏийса ва. Цу юкъе оаха шозза-кхозза вӀашагӀкхийтта орфографен проблемаш ийцай, уж проблемаш тахка, ийца, цу тӀа соцам баь дац оаха, даьнна дац тхо. Ӏийсайца бувзам лелабу, Ӏийсайца лелабу, кхычарца лелабу оаха. Тахан вай укхаза деш дар Ӏийсай деза чудалар ма дий из де долаш. Аз фу аргдар аьлча, деррига вахар. Ӏийса зӀамига волча хана денз хьа мел долаш дола вахар, цун вахаро хьахьокх, даьхе бахьанце, гӀалгӀай къам бахьанце, ший вахар дӀадала кийча а, ший мел дола хьинар, ший мел бола низ а, ший мел дола хьаькъал а, из гӀалгӀай къаман гӀулакха дӀаденна, дӀадала кийча волаш хьавенав Ӏийса. Тахан а хетаргахьа иштта хьавоагӀаш ва из де долаш. Дала ше ха яхийла Ӏийсай, Дала ше даькъала волва Ӏийса ше, Дала ше даькъала болба цун кхоллам, хетаргахьа цун кхоллам вай къаман доккха беркат даргдолаш кхоллам ба. Ший даьхе езаш, ший къам дезаш, ший мотт безаш, гӀалгӀай къаман яхь йолаш, къонахчун яхь йолаш, хетаргахьа визза къонах хургва аьнна хет сона, уж книжкаш дешаш, цар фу йоах ховш вар, цу книжкашта уйла еш вар. Вайна ма харра, вай мехка мел вахаш волча гӀалгӀа ва со яхачунна, гӀалгӀай кхоллам дукха безаш болча наха ха дезаш, ха декхар долаш хӀама да Ӏийса, халкъа йоазонхо волга, халкъа везаш саг волга, халкъа чӀоагӀа болчарех, бизагӀа болчарех, къонахашта юкъера къонах волга Ӏийсас хьахайта, ший кхоллама наькъаца цо тахан яздаь, вайна дебадаь, адамашта юкъе хьачудаьхка книжкаш да. Тахан Ӏийсайна 90 шу дизарца вӀашагӀкхетар да ер. Из лаьрхӀа-лаьрхӀа, из лерхӀаш болаш бола нах тахан вӀашагӀкхийттаб укхаза хьабаьхка. Цо гӀалгӀай къаман куц а, сибат а, оамал а, хозагӀа мел долаш дола гӀулакх а ший произведенешта юкъе хьабӀаргадайтад. Цун хӀара книжке чулоацам ба къаман юкъара моттиг лораергйолаш, ший къамах хьаваьннилга из белгал хургволаш, из саг юхьанцара латташ дар, декхар из дар хьабӀаргадайташ да цун. Ӏийса могаш волаш, маьрша волаш, хӀанз морг наха дукха везаш, дукха шийна тӀехьа кхоллама никъ цун шерлургболаш, боккха хургболаш, дукхагӀа цо вайна уж книжкаш дутаргдолаш, тӀехьа тӀакхувш йоагӀаш йола тӀехьенна ший къаман хӀама Ӏомаде безам болчунна цун книжка хьа а дийла, цу книжка из Ӏодийшача тӀехьа Ӏомадаргда. Ӏийсас литературе йита лар ший тайпара я. Вай къаман оамалаш, Ӏадаташ, хоза гӀулакх бӀаргадайтад цо уж. Ӏийса кхачав масса йолча заман чухь. Хьалха дӀаяхача хана шира зама, тӀаккха масса йолча заман чура керда турпалхо хьаэцаш, вай вахар гойтад цо тайп-тайпарча заман чухь хинна. ТӀаккха къаман хьашташ, тахан вайна духьал латташ дола хӀамаш, царга хьежжа вай тахка даста дика карагӀдоал Ӏийсай кхоллам бовзарца. Ӏийсай меттах лаьца къаьстта ала дезаш да, хӀана аьлча къаман мотт хоза беш, цӀенбеш, лутташ хьавоагӀаш вола саг ва из. Хьалха хинна къаьнара дешаш, къаьнара вай гӀулакхаш хӀанз таханарча гӀулакхашца дӀанийсдеш, хоздеш, вайна довзаргдолча тайпара хьаоттаду цо, къоначарна хьадеца атта долаш сурташ, аматаш да цо вайна духьал оттадеш, къаман дӀадаха вахар, таханардар вайна духьал оттаду Ӏийсас. Цудухьа цун кхоллам беш вола саг тӀехьа тӀайоагӀача хана ваха атта хургда цу сага, хӀана аьлча ший дай мишта баьхаб, ший къам мишта яхад, ший мехка Ӏалам мишта хиннад ховргда цунна, цунга хьежжа хьатӀайоагӀаш йола зама хьатӀаэца атта хургда къонача дешархочунна. Из мо вола саг волаш дика хет сона вай йоазонхошта юкъе. Дала даькъала волва из, дуккхача шерашка вайна иштта беркат дахьаш, хоза кхоллам дегӀабоалабеш вахалва из. Дала сий долда цунна, вай гӀалгӀай къаманна. Хьо ваьлча тахан дездеш, хьога дукха ала лов. ХьавоагӀа тха дегаш хьесташ, эшача хьехар дехов. Массарел эздий волаш, визза хьай къаман воӀ. Массаза ва денал долаш, хьа хьаькъалах тхо хьог. АллахӀо иштта волаш, чакхвала хьона низ лов. Хьай дошо къоалам хьокхаш, тха боча хьесташ дог. Кхы даьхка дац аз. Къаьстта баркал ала лов сона. Тахан е вай укхаза гулдалар къахьийгача наха, вай укхаза вӀашагӀкхийттачарна, са да лаьрхӀачарна, новкъостал даьчарна Даьла раьза хилва шоана, баркал шоана. Дала ираз долаш вахар хилда. ВӀашагӀкхетар чакхдоалаш, баркал оалаш, дош ийцар йоазонхочо. Дала дикан вӀашагӀкхета Дала аьттув болба вай, Дала вонах лорадолда вай. Е моттиг, ер а моллагӀа вар, кхы вар саг вазве, вӀашагӀкхете, вай вӀаштӀехьдаргдацар. Е паччахьалкхе хьакхелла, е моттиг хьакхелла, вай Ӏохайша децаре. Вай мохк чӀоагӀа бе хьаькъал хилда вай, денал хилда вай, иман хилда вай. Дала могаш-маьрша волаш, кхы а дукхача шерашка хӀанз мо ший беркатеча кхолламца вай къаман эздий гӀулакхаш хьалхадоахаш, наьха дегаш оттадеш дӀаваха Дала аьттув боаккхалба сийлахьа йоазонхочун.